أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай рогӀехь йолуш йолу цӀе Аль-Фаттахь аьлла, АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш ду вай. Тахана вай юьйцур йолуш йолу цӀе Аль-Фаттахь. Фаттахь бохург Фатихь бохучунна исму мубалагӀа ю-кх. Фатихь хӀума дӀайоьллуш верг ву. Фаттахьа и дукха хуьлу-кх цуьнан, и дӀаделлар дуй хӀума. Ай массо а агӀо. Ва маӀнаху, тӀаккха цуьнан маьӀна хуьлу хӀун хуьлу аьлча, Фаттахь бохучунна: الذي يفتح خزائن رحمته. Шен къинхетаман хазна, хазна олу вай нохчаша, казна ю иза. И шен къинхетаман хазнаш дӀайиллина ву иза, للناس нахана, فيفتح لهم برحمته, шен къинхетамца дӀайоьллу цо أبواب النصر, гӀонна неӀарш боху цо. Ай, АллахӀ Делера гӀо хуьлу царна боху. ومنه, цунах ду хьуна, قوله تعالى في سورة الفتح боху сурат тӀехь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Ай, ша дӀадиллира хьуна боху пайхамарна. Меттехь пайхамарна АллахӀ Дала динарг гӀо ду, и Макка хьайоккхуш. И долуш долу фатхьа, ай бин-насри, АллахӀ Делера толам баларца Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза мостагӀчунна дуьхьала толам баларца. وهو ما فتح الله على رسوله بالنصر على أعدائه, аьлла цо цундела. Иза АллахӀ Дала пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен мостагӀа эша а вина, толам а белла, йина йолуш йолу фатхь ю иза. كما فتح له أبواب الأرض, латта, أبواب الأرض аьлла, латтера неӀарш бохург, ай, рицкъан кхидерг долуш долу хӀумаш дуй, цу шо юкъа хӀума дукха хӀума догӀу. ويفتح لهم برحمته أبواب المعارف والعلوم النافعة. Ӏилма довзар, тӀаккха хӀуманна тӀекхиар неӀ юй, иза дӀайоьллу цо боху. Пайденна долуш долу Ӏилма цуьнан Ӏамадар. كما يفتح لهم أبواب كل خير, массо а дикан неӀ дӀайоьллу цо боху. قال الله تعالى في سورة فاطر: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. АллахӀ Дала нахана шен къинхетам дӀабеллахь, и къинхетам сацо цхьа а ма вац хьуна, وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Нагахь санна и Дала сацабахь, и дӀахеца, цул тӀаьхьа цхьа а ма вац хьуна. وهو العزيز الحكيم. العزيز الغالب الذي لا يغلب. Цхьаммо ша эшор воцуш, массо а эшош верг ву иза. Ал-Хьаким, иза массо а хӀума говза деш верг ву. ويفتح لهم رحمته بالحكم بالحق. Нийсонца кхел яр дуй, леш юкъахь нийсонца кхел яр, цунах фатхь олу вай. ومنه قوله تعالى حكاية لقول شعيب عليه السلام, ШуӀайб вуьйцуш боху АллахӀ Дала, цуьнан царна иман диллинарш буьйцучу хенахь: ربنا افتح بيننا, аьлла цо. Я АллахӀ, ахь тхуна юкъахь дӀаделла, ай, احكم, кхел е тхуна бохург ду иза. Бакъонца нийсо е тхуна юкъахь бохург ду иза. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين, аьлла. أي احكم بيننا وبينهم بالحق. Тхуна царна юкъахь бакъонца, нийсонца кхел ехьа, аьлла. وقد جاء في القرآن الكريم اسم الله الفتاح في موضع واحد. Ал-Фаттахь аьлла хӀокху кепара цхьана меттехь бен Къуръан чохь еана яц иза, Саба бохуш долу сурат чохь: قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم, аьлла. قل, ахь ала, يجمع بيننا ربنا, АллахӀ Дала вай гулдийр ду, вовшахтохур ду вай, ай, вай барт бийр бу, ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. Я цигахь يجمع бохуш дерг, керстий или мушрик, Дела цхьаъ веш верг, керстий, бусулба, уьш вовшах а тоьхна, царах бес бусулба верг бусулба, керст верг керст, царна юкъахь бакъонца кхел йийр ю бохуш маьӀна ду. وهو الفتاح العليم. Фаттахь ву иза, и вай маьӀна аьлла цуьнан. Ӏалим ву иза, ал-Ӏалим массо а хууш верг ву. كما جاء في الحديث الشريف. Иштта ал-Фаттахь бохуш йолуш цӀе хьадисехь яйина вайна, Делан цӀераш юьйцуш долуш долу хьадисехь. Ӏелам наха хӀокху цӀеран тафсир деш боху, يقول حجة الإسلام الإمام أبو حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي الشافعي رحمه الله في كتاب المقصد الأسنى في شرح أسماء الحسنى бохуш, жайни цӀе ю иза, ГӀазалис язйина, في شرح هذا الاسم, хӀокху цӀеран шархь деш, ал-Фаттахь бохург аьлла цо. هو الذي بعنايته ينفتح كل منغلق. И АллахӀ Дала дола дарца, терго ярца, массо а цхьа хала долуш долу хӀума, вайна къевлина долуш долу хӀума делла бохург, хала долуш долу хӀума атта до, вайна дӀадоьлла бохург ду иза. وبهدايته ينكشف كل مشكل. Мушкил, цхьа тӀехӀоьттина йолу проблема ю-кх, цуьнан решение ца хууш йолу. И АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и цуьнан яйеш йолу решение цу тӀе нисдарца фатхь йо боху цо, доьлла цо вайна иза. فتارة يفتح الممالك لأنبيائه. Иштта наггахь шен пайхамаршна пачхьалкхаш дӀайоьлла цо, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка дӀаяьлла цо, цигахь толам баларца. ويخرجها من أيدي أعدائه، يقول تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. Цигахь вуьйцург пайхамар ву, и аят вай дийцина. Наггахь боху: وتارة يرفع الحجاب عن قلوب أوليائه боху. АллахӀ Дела дика лайшна, церан даг дуьхьалара пардо дӀайоккху бохург, хӀуманна тӀекхиар ло, хӀуманна ира хьекъал, хӀуманна кхетам ло бохург ду иза. Масалан, цхьа шайхо аьлла, Хьаятус Санади бохуш ву иза. Тухьфатул Мухьиббина би шархьил Арбаина жайни чохь, Арбаин хьадисаш, 40 хьадисаш дуьйцу хьадисан шархь деш. لا بد للإنسان боху цо, адаманна ца хилча ца долу хьуна, оьшуш ду хьуна, хӀун ду боху цо? من التخلي والتحلي. Ат-тахалли бохург АллахӀ Дала Ӏеса дина, АллахӀ Дала Ӏеса хуьлуш долу хӀума, Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара дӀадаккха, والتحلي, Дела реза волуш долу хӀума, хьо Далла муьтӀахь хилар долуш долу хӀума, и вайна гулда, иштта хилча, حتى يكون أهلا للتجلي, тӀаккха АллахӀ Дала дӀадоьллур ду цуьнан боху. ХӀума кхетам лур бу цуьнан, хьекъал лур ду цуьнан, АллахӀ Дала тӀаккха доьллур ду цуьнан боху дӀа. ТӀаккха хӀун боху хӀокхо аьлча: وتارة ويفتح لهم الأبواب إلى ملكوت سمائه وجمال كبريائه. يقول تعالى: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. Ай АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, къинхетам, нахана биллина болуш болу къинхетам, и сацо цхьа а ма вац. ومن بيده مفاتح الغيب ومفاتيح الرزق. Шен карахь массо а къайлаха долуш долу хӀума догӀу шен карахь дерг, массо а рицкъ шен карахь дерг, и санна волчух Фаттахь ала хьакъ ма ву иза боху. Иза АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю, айя массо а хӀуманна рицкъ луш верг, массо а хӀума хууш верг ву иза. ينبغي أن يتعطش العبد إلى أن يصير بحيث ينفتح بلسانه مغاليق المشكلات الإلهية боху цо. Вот и цӀере, цу цӀерца гӀиллакх лаьцна, иштта хила ма веза боху бусулба стаг, АллахӀ Дала шен маттехула нахана хала долуш долу хӀума цигахь нахана аьтто баллалц. Цундела цхьана доӀанехь хьадисехь деана: إن من الناس, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, مفاتيح للخير боху. Нахах бу хьуна дика хӀуманна догӀанаш луъуш боху. Которые открывают хорошее, дика хӀума доьллу-кх цара. مغاليق للشر, вон хӀума дӀакъовлу цара боху. وإن من الناس مفاتيح للشر, нахах бу хьуна вон хӀуманна догӀанаш, вон хӀума даржадо цара. مغاليق للخير, дика хӀума дӀакъовлу цара. И хӀума мелла сацадо цара. فطوبى боху тӀаккха Делан Элчано. فطوبى, ялсамане ю-кх цуьнан. Хьанна ю аьлча, لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه. И дика хӀума дӀаделлар шен карах йолу динарг вуй, то есть хӀума диканиг даржош верг, диканна догӀу хилларг цуьнан ялсамане ю хьуна, وويل, жоьжахати ма ю хьуна, لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه, вон хӀуманна догӀу долчунна аьлла. Ай шегара вониг бен ца долуш верг вуй, и цунна дакъазло ма ю хьуна боху цо. Иза хьадис дара вай. ويقول الإمام أبو السعادات مجد الدين المبارك، أي ابن الأثير وقال الجزري، النهاية في غريب الحديث бохуш долу хьадисехь цӀена шархь деш боху цо: «الفتاح هو الذي يفتح أبواب الرزق والرحمة لعباده», баха. Ал-Фаттахь шен ризкъан неӀарший, шен къинхетаман неӀарший шен лайшна дӀайоьллуш верг ву хьуна иза, الحاكم بينهم, царна юкъахь кхел еш верг ву хьуна иза аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Суннатехь хӀун ду теша цуьнан маьӀна аьлча, цхьа хьадисехь деана вайна, Ӏамр бин Ӏас дуьйцуш ду хӀара хьадис. Пайхамар боху: «أنا محمد النبي الأمي». Ай, ша вуьйцуш боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀаьххьара хилла долу къамелаш ду хӀара. «قاله ثلاث مرات». Ай, ша пайхамар ву, шен цӀе Мухьаммад ю, умми аьлча, язош, йоьшуш воцуш верг ву иза. «ولا نبي بعدي», шел тӀаьхьа цхьа а пайхамар хир вац. «أوتيت فواتح الكلم», баха. فواتح الكلم бохург, хӀокхахь, хӀокхо эцу فواتح الكلم бохучун маьӀна даьккхина хьуна: «أي ابتداء الكلام وختمه من الحمد والثناء», аьлла. Къамел долош, къамел дерзош, АллахӀ Дала хастам беш, иштта дерзадар бохург маьӀна даьккхина хӀокхо. Делахь кхин маьӀна ду хӀокхун فواتح الكلم бохург, فاتحة бохучун жамӀ ду иза, «وأراد بها ما يسر الله له من البلاغة والفصاحة». И АллахӀ Дала цуьнан и мотт говзабар, и хӀума алар аттадар, «والوصول إلى غوامض المعاني», цхьа гуттар хала долуш долу маьӀне и кхачавалар, и маьӀна даьккхина فواتح бохучун. «وخواتمه» аьлча, хаватим бохург хӀума къамел шен оьшучохь, шен Ӏалашо чекхъяьллачул тӀаьхьа говза дерза дан хаар дуй, иза делла шена боху цо. «وجوامعه» бохург, جوامع الكلم аьлча, цхьаболчара цигахь лууш дерг Къуръан ду аьлла, Къуръанна кӀезиг язйина долуш, чулацам шорта болуш долу дера. Делахь хьан цигахь хьан пайхамарийн шен къамел хилла, олуш дерг кӀезиг долуш, чулацам шорта болуш, иштта маьӀна. Иза делла шена боху. «وعلمت كم خزنة النار وحملة العرش». Жоьжахати тӀе тӀехӀиттина, Ӏарш тӀехӀиттина малайкаш. «وتجوز بي وعوفيت وعوفيت أمتي فاسمعوا وأطيعوا ما دمت فيكم». «وعوفيت وعوفيت أمتي», ай, шена гечдина, шен умматана гечдина бохург ду иза. «فاسمعوا», боху тӀаккха, ладогӀа, «وأطيعوا», шена муьтӀахь хила, «ما دمت فيكم», ша шуна юкъахь мел ву. «فإذا ذهب بي», ша дӀаваьлча, боху цо, «فعليكم بكتاب الله». Кхечу метте хьадис аьлла ду, «وسنتي» аьлла деана вайна, хӀокхахь «كتاب الله» боху. «أحلوا حلاله وحرموا حرامه». Ай, Къуръан тӀехь дозуш хила, Къуръано бохург деш хила, кхечу метте шен суннатций хила, шиъ долуш ду вайна, ша дӀаваьлча, Къуръанах, суннатах тасало боху цо вайга. «وأوتيت فواتح الكلم وخواتمه», аьлла, кхечу меттехь деана вайна кхин хьадис. ХӀокху меттехь хьокхо: «أعطيت ما يليق به ابتداء الكلام وختمه من الحمد والثناء ونحوهما», элар вай, «ومعنى جوامعه», аьлча, «ما هو أجمع للمعاني», ай, дуккха чулацам маьӀна долуш долу дош ду иза. Цхьаболчара иза Къуръан ду цигахь лууш дерг аьлла, Къуръан шеко йоцуш долуш ду иза. Иза хьадисехь, иза Фатихь бохучунна шоьлла цӀе ю иза. أقوال المفسرين. Муфассирунаш, Къуръан тафсир динчара, хӀокху цӀеран тафсир деш боху: «ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم». Бохуш долуш долу Фатир тӀера хӀара аят. «يخبر الله تعالى عباده أنه ما شاء كان ولم يشأ لم يكن، ولم يشأ لم يكن». То есть АллахӀ Дала лиънарг хир ду, цуьнан ца лиънарг хир дац боху цо. «وأنه لا مانع لما أعطى». АллахӀ Дала луш долуш долу хӀуманна хьуна дуьхьал ве цхьа а ма вац хьуна, «ولا معطي لما منع». АллахӀ Дала хьуна манӀ яхьа, запрет йинчунна, АллахӀ Дала лаа ца лууш хьуна дала цхьа а ма вац хьуна боху цо. أخرج الشيخان والإمام أحمد في مسنده. Цара далийна хьадис ду хӀара. МугӀира бин ШуӀбас боху: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано олуш хезара шена, «إذا انصرف من الصلاة», ламаз дина ваьлча, ламаз тӀаьхьара тасбихь деш олуш хезара шена, боху цо: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد», аьлла. ХӀара вай даимана тасбихь доьшуш нахьа доьшуш долуш долу доӀа ду, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла ду иза: «وسمعته ينهى عن قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال». Иштта хезара шена, эларий, бахарий бохуш долуш долу хӀуманах а ларлахьара шу, дукха хеттарш дархий, «وإضاعة المال», эрна ахча дайархий, «وعن وأد البنات وعقوق الأمهات ومنع وهات» бохуш дуккха хьадалийна цо, «وأد البنات» бохург, церан цхьадолу тайпанаш ши хилла долуш долу гӀиллакх ду, и дин йолуш ши дуьнен чу яьлча йоӀ дӀаюллуш хилла цара, юьйш хилла цара, и «وأد البنات» бохург и ду. Массеран хилла дац, цхьаболчеран хилла церан, валӀиязу биллахӀ, далахь иза дӀадаьлла. «عقوق الأمهات» бохург наношна, ден, нана, цара бохург ца деш царна дуьхьал валар ду, иза хьарам ду, мегар долуш хӀума дац иза. Иштта хӀокху аятехь: «وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو», боху. Цунах тера долуш аят ду хӀара: «وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو». Цхьа бала АллахӀ Дала лаахь, цхьа сингаттам, цхьа зе, шен лайшна лаахь, и бала дӀаайба АллахӀ воцург цхьа а ма вац хьуна, боху цо. «وإن يردك بخير», хьуна цхьа дика лиъча АллахӀ Дала, «فلا راد لفضله», АллахӀ Делера комаьршо дӀататта цхьа а ма вац хьуна. «يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم». Шен лайшна, шен луучарна АллахӀ Дала луш хӀума ду иза, «وهو الغفور الرحيم», гечдеш къинхетаме ву иза. Иштта хӀо аятах тера кхин дуккха аяташ ду боху кхо: «يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله». Я хӀай нах, АллахӀ Дала шайн делла долу ниӀмат дагадоуьйтуш хьахош хила, АллахӀ воцург кхин цхьа а кхуллуш верг вац боху цо. АллахӀ Дала кхоьллина ду шу ша дерриге, «يرزقكم من السماء والأرض», стиглара, латтара шуна рицкъ луш верг ву иза. «لا إله إلا هو», АллахӀ Дела воцург кхин шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела ма вац хьуна, «فأنى تؤفكون», ай «فأنى تصرفون عن توحيده» бохург ду. «تؤفكون» бохург, АллахӀ Дела цхьаъ варера тӀе хӀунда доьрзуш ву, АллахӀ Дела цхьаъ хӀунда ца во аша боху цо. «ينبه سبحانه وتعالى عباده», хӀокху аятехь АллахӀ Дала само йойтуш ю шен лайш боху. «ويرشدهم إلى الاستدلال على توحيده في إفراد العبادة له». Ай, АллахӀана шена цхьаьна Ӏибадат дар тӀе нисбо цо уьш, «كما أنه المستقل بالخلق والرزق». То есть иза и Дела цхьаъ хилар далил хӀун ду хьуна аьлча, уьш ду хӀокхахь дуьйцуш дерш, массо а хӀума кхоьллинарг, массарна рицкъ луш верг и цхьаъ волу дела. АллахӀ воцчо цхьа а ма кхоьллина дац. «فكذلك فليفرد بالعبادة ولا يشرك به غيره من الآلهة والأنداد». Ай, и массо а хӀума кхоьллинарг Дела хилча, массарна рицкъ луш верг а Дела хилча, тӀаккха Ӏибадат цуьнан цхьаьна дан ма деза боху, цуьнца накъост лаца ца веза боху цо. «ولهذا قال تعالى», цундела АллахӀ Дала чаккхенгахь боху: «لا إله إلا هو فأنى تؤفكون», аьлла. ХӀинца вай хӀокху цӀерца йолуш йолу юкъаметтиг муха хила еза хьуна аьлча, «إذا علم العبد أن مفاتيح خزائن السماوات والأرض بيد الله وحده», хазнаш, стиглара, латтара, массара АллахӀ Делан карахь дуй хиъча, стиглара, латтара рицкъан догӀанаш АллахӀехь дуй хиъча, массо а хӀума Делан карахь дуй хиъча, шен цхьа а накъост воцуча, АллахӀ Деле дерза деза вай боху вай массо а гӀуллакхашкахь. Рицкъ лохучу хенахь АллахӀ Деле лаха деза вай, вай цхьана хӀуманна кхетам безачу хенахь, Ӏилман совдала луучу хенахь вай, цхьана хӀуманна тӀекхиа луучу хенахь АллахӀ Деле дерза деза вай, «ولم يلتجئ لسواه», АллахӀ воцчуьнга дерза а ца деза вай боху цо. Иштта вуй хиъча, цуьнга дерза дезаш ду-кх вай боху цо. ХӀокху меттехь хӀокху цӀерна маьӀна деш, шархь деш, хӀокху жайни тӀехь дерг чекхдели. Ин ша АллахӀу таӀала, цул тӀаьхьа йогӀуш йолуш йолу цӀе хӀокху Ал-Латиф аьлла ю. Цунах дерг вай юха кӀирнах вай цу дийне дагӀахь дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.